Il duro Cecco Angiolieri, l'impeditente Cecco Angiolieri. Cecco Angiolieri era uno dei poeti più aggressivi nella parola del medioevo. Adesso vi farò sentire un'idea tra Angiolieri e la sua amata. Pecchina, amore! Che vuo falso traditore! Che mi perdoni! Tu non sei degno! Per teo, per teo, tu mi è molto cecchetto! E verrò sempre, amore mio! Che sarà mai degno! La buona fe, la mia buona fe! Tu ne sei mal fornito! No, in mer di te! Non calmar chi ne è degno! In che fallai, amore mio! Tu sai che io ti ho udito! Dimmelo, portimmelo, portimmelo! Più avanti! Ma che ora ti faccio un segno? Vuoi pur che io muoia? Mi parli l'anni che tu muoia! Ed io morrò! Se tu vuoi, io morrò! O me che tu mi inganni! Miel, ti perdoni! Perché non te ne vai? Se io potessi, me ne andrai, amore mio! E io tegnoti per le panni! Tegnoti per le panni! Amore, tu tieni il mio cuore! E darrò i tuoi panni con i tuoi cuori! Buonasera, buonasera e siate benvenuti!